kan mipi nih CNF, CNA si ah CDF a si ah tuah mizapi nih ti ko su law a tam u nih phun zaih thluahmah lio kan si. I hi kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti si ahcun kan pale CNF, CNA hi a donghnak paoh ah eklut ah kan chiah peng hna mipi nih hin eklut ka ti tikah a hnawmtammi le a thurhnawmmi le minchiatnak paoh kha phurhter peng kan si. I zeicahdah mah cu ka van chim duh ti si ahcun Min Aung Hlaing nih aana van ting bak in kha kanmah kan Chinram bak in sandah piahnak ai thok, hriamtlaih ding le kah ding phun ai thok la kan pale nih zei in ti kha cuanh rih siu, zo rih siu, a tuan deuh rih hi thil um dan hi an van ti tikah zei kan ti kha kan mipi nih khan CNF, CNA kum 30 le kum thum, kum li, kum nga dothlennak a tuah cangmi khoikan dah nan um, nan thi maw, nan i thup maw? Zeidah nan tuah? Tiah he chatiah online kip in, media kip in, Korean siseh, Australian siseh, ramdang ramdang cio in siseh, chetchet tiah a rak kan zaihmi le vei khan nan tor kha mu. Le a ziah hi kan pa in an zoh le thil dan hi kan Chin miphun Chinram ai thok tikah tahan ai thok tikah a thran than ti ni lo hi te tiah an kan thokpi van ti ko su law kha dirhmun ah cun kha zawn te ah khan mipi nih van hmuh thiam ding ka duhmi cu tuan awk rak chim cang. CNF CNA hi a chawng nan khu kan ti lai cu ti ke nan i zia phel a tir te nan tuah duh lo, nan zei duh lo, CDF le vei tu kha hmai nan suan tam hmai nan ni kha thli thup nan um. Kawl ralhrang min thut hi a rawk lai thi phan nan i thup nan i nok ti zong khan nan chim hoi. Mah khakha mipi zapi nih a theimi zong um lai i a pemh kho lo zong um lai caah zeidah a cang ti si ahcun cu hlan ah Sian zong hriamtlai an um, Wah zong an um, AA zong an um, ALP zong an um, CNA zong kan um, KIA zong an um, kan tam tuk chim cawk an si lo KNU vialte. Kawlram hriamtlai vialte min a ngei cangmi, min ai bunh cangmi vialte kha vawleicung pumpi hmuh ah a um cangmi si, a um ciami si tikah zeipi kan ruat rat lo. Aw, anmah le anmah an buai ning ti a si ko tiah vawleicung pumpi cuanh ding a si caah atu cu mipi nih dothlennak, tau dothlennak kan ti a si, mipi dihlak hrimhrim nih an duh lo hi teh ti thei hna seh tiah khan CDF min le kan kan chim ko sim PDF zong an min zong um rih lo, CDF zong an min zong um rih lo hi te ko si. Mipi nih Kawlram uknak an duh lo, mipi hrimhrim nih an doh. Tlangcung hriamtlai vialte le rawn hriamtlai vialte chim loin anmah mipi hrimhrim nih an cawlcang le uknak an duh ti lo ti kha vawleicung pumpi nih thei hna seh tiah mah kha min kha langhter in thil kha kalmi kha si. CNF, CNA si ah tlangcung dang hriamtlai vialte nih a chawng an khu ruang le NCA min thutnak kan hmar ngeih ruang le kan sian lo ruang le a rawk sual ti phan ruang ah a pakhat hmanh a si lo. Kan i tinhmi taktak cu vawleicung pumpi nih tlangcung hriamtlai vialte nih hin kan dohmi lengah an mipi hrimhrim nih lu ṭhuh hrimhrim nih anmah Kawl lila zong siseh mipi vialte nih hi uknak an duh hrimhrim lo, an doh ti kha vawleicung pumpi ah hmu hna seh, hngal hna seh ti duhmi ruangah khan thil kha rak cangmi ka si ti kha a pahnihnak ah van chim ka duh. Le rai thawhnak te ka van chimnak kha a ruang te lai. E kha kan van kal i CNF CNA nih e kha si ne seh tiah biatak tein ral van tuk cu si van kal thluahmah kha si. Atu ah van zoh u law kha zei nan ti cu nan tei bal lai, nan tei bal lai lo eh, Kawl ralhrang cu eh ngol u law eh hriamtlai cutin nan kan ti hoi rih. Kha pawl minung kha kha lio caan ah CNF CNA kan dah nan i thuh, zeidah nan tuah, ziah nan kah cang lo, khoika dah nan um ti a kan auh khuantu pawl kha atu ahcun zei ah dah eh mi nan tlaih eh ral cu nan tuk eh nan tei bal lai lo eh minung kan thi tuk cang eh ti a autu lila khan an si. I mah pawl minung kha kum nga kum nga hlan khi cu um ko seh, ram rian kan tuan kan tuak ahcun kum 20 leng dirhmun ah a si cang i keimah dirhmun hmanh ah kum nga chung hmanh ah online kha pawl minung vialte kha ka zoh lengmang ka cuanh lengmang tikah miphun kongkau ah phaisa a thomi hi zakhat zakhat chung ah hin panga nan um hnga ma cu tuk hrawng nan si cu. Le zeidah ka lung a fian ti si nanmah pawl hi zeitluk hmanh in ṭhatnak tuah hmanh ah khin piahtana mipi nih zoh an duhmi le an fakatmi le view a tamnak ding le khi bantuk a uarmi hrimhrim khin an rak si i CNF, CNA nih siseh, CDF nih siseh, mi zei paoh nih Thil ṭha zeitluk an tuah hmanh ah an ṭhatnak zawn hmuhpiak kha ai tim balmi an si lo ti kha a fiang. Ti cu kan chim duh ti cun atu tan zongah kannih Chinland Council nih mipi chungah ralkap kan auhnak an van tuah. Mah hi hi ruat zong a si lo, tlaih zong a si lo, auh a si. A piat te tiah cu mu. Miphun le ram ca na nan ṭuan ve hau. Kan thazaang nih a chei ti lo, a um ciami nih kan chei ti lo hi tiah auhnak khi si ko. Mah kha kha Lai holh hi a phun a tam tuk caah rawt a um, tlaih a um, auh a um. Mah kha kha kan theidan thiam hau. A ngaingai cun rawt zong nan hau lo, tlaih zong nan hau lo, nan rian te si nan rat ding khi si cu. Auhmi te khi nan si ko cu. Nan rian nan i phil ca kan hi na rian a si ve hi tiah van i theihter khi si ko. Cucaah cun ruru hra hrang tuk le Kawl ralhrang nih dawi le tlaih le ṭuanter bantuk hin ruat hlah u. Miphun le ram ca hin kha na rian te na ṭuan caan a cu ve cang hi tiah i auhnak te khi si ti ti zong kha van chim ka duh. I hi lio caan ah ramkip in he chatiah online a hmang khomi le media a au tawnmi le tuk matek te nih wow good new e nan ti bad new e nan ti cutin khitin mipi aw an e nan ti a ngaingai te cun tha den ruat hmanh u kan pale nih an ruah cikcek hnuah Chinland Council timi hi ka van chim duh ṭhanmi cu Chin miphun nih ti ko si law a tlangpi huap in zakhat chungah 60 70 nih kan lung a tlinmi Chinland Council timi pi nih Chin mipi nih kan lungtling te ko si CC he a pehtlaimi paoh nih cun thimmi dotla tein Chinland Council tiah dirhmi phu nih an tuahmi a si cu. Mah kha an tuah le olnak cun zei hi dah ai lawh ti si ahcun atu American ka umnak dirhmun in tha tein a thimnak an tuah an tuah i vote an thlah an pek an pek i hruaitu a tlingmi nih ah hitihin kan ram hi siseh ti bia an chahmi khi si cu. Khakha he chatiah kan dohmi kha tuak hmanh u. Mipi lila kha kan pa le lila kha rianṭuantu ah kan thim hna i kha kan ram a buai ne ri Chin Council pi an kan hruai i an chahmi kha sual kan phawt hna kan duh fawn lo cu. Cucu zei na rian kan ṭuan khawh lai. Cucaah cun kan mipi vialte nu le pa hna tuak hmanh u. Ngaingai te cun a fawi lo. Kan pa le zong nih an fiang tuk, nanmah zong nan fiang tuk, kanmah zong kan fiang tuk cio mi a si. Zeitluk dah fanu fapa a ngeimi kan si cio. Zeitluk dah fale kan dawt ti kan theih. Nan dawt cio ti kan theih dih. A si khawh chungin ralkap hi hramhram in auh le tlaih le dawh hi um hlah seh timi hi an kalpi peng i an hrial peng. Atu cu a si kho ti lo zeiti si hmanh ah kan ralkap cia zong hliam a pumi he a thimi he a zaam an tam tikah atu ning hin cu kan si khawh ti ni lo hi te tiah a donghnak bik ah kan mipi chung hin ralkap ṭuan ding hi au ko seh emergency si cang ca tiah an van thanh mi te kha si caah hi dirhmun ah he chatiah kanmah nih kan zaih lila hna tikah cun zeitin dah tuak hmanh u kan namtong le kan hreitlung a simi an si cu mipi nih namtong le hreitlung kan lo vahnak kan thinghaunak bantukin kan hriamtlai an si i an har lai cang ah van ti ah dawh kanmah lila nih bulh viar thing le lung thing tuknak lung tuknak le he chatiah kan ti kan hman lila cu zeitindah a har khawh lai zeitindah kan lo hma kan kal khawh kun hnga cucaah cun nu lai lei ummi a bik in nu le pa hna nan fale hi miphun le ram caah an thinlung um ko tuk aw anmah nih an ṭih tuk ruangah an tlik an zam si lo hi tu hin nu le pa nih dawh nan thuh nan nawk ko hna cu a fiang ko mi cu i van chim ko cun lungthlitum nih ca van ṭial i Hakha ah minung 10 le 90 an tlaih hna. An mit hna an huh hna ti cu van tuak hmanh um mu kha. Ka chim duh amah kha ka hei tinak si lo. I Hakha an tlaihmi hna kha a pakhat hmanh zong an mit zong an hup hna lo. Motor an ṭin lio hna tu an hmanthlak zong um dih. Mipi nih hmuh nan duh si ahcun a herh kuat zong ka van kut ka van ka van langhter lai. Kan mino te kha an kut hi zung hnih ti nan pial hi an pial hi an i nuam tuk. Motor ah an kai le an kal ko. Nu le pa tu kha a siang lo tu kan nan si. Nan mawh lo. Asinain kan fale nih an thinlung maru taktak in kan ral hi kan doh ding a si hi cu kan rian si ti an hngalh ko dakaw. Nu le pa tu nih hin he chatiah a thi lai le khi hmuh ti lai lo tun kan ruah cu a si lo. Kum thum te lawng ti ko kha. Cu bantuk kha bantuk upadi le zei an chiahmi vialte ka tam ka chim lai lo a ruang cu Pumon nih a chim, Pathian nih a chim fiang tein ngaih khawh dihmi si. Ka chim duhmi cu mipi nih kan thinlung put kan ngeih dingmi le ramleng nih online social media a hmangmi hni khat tete nih hi kong ah hi cu a herh ko a ṭha maw cu a ṭhami cu a si lo kho men lawlaw se kan ca cun asinain GC ca a herh a herh bakmi si cu cucaah cun ka ti kha Pathian zong nih hin minung hi a kan dawt tuk ko nain kanmah duhning in thil tuah lo cu kan ca a herh a ṭha a ti ning a tuah cu cucaah cun kan pale nih hin kan fale van auh i ralkap ṭuan dingin van kawhhruai dingmi hi nu le pa an ngaihchia lai, an duh lai lo ti hi an theih ko cu. Asinain kan herh cu. Kan ram nih a herh cang hi teh ti caah tuahmi a si caah khan kan Chin mipi nih kanmah lila nih mah ti kan doh kan kal i kan zamtak ah zei cu dah zeidah hriamtlaih cu hau zeidah tuk cu hau a ngaingai ti ko lo ahcun van ti ko ning law pakhat te ka van peh te lai mah hi cu kan pale nih an ruahmi zong a si lo zeiti an tuak zong an tuak lo kal zong an timh zong a si lo asinain atu hin CNF CNAP nih hin ah ziah kan mipi nih mah tluk an kan mawhphurh hi zeidah tiah Nyingchian zi hna kan tuah tak diam hna seh law kan car lai cu kanmah dong mipi cu cei ko lai cu ngai ngai te cun hi anmah nuam tein um lai tlaih he ka he a pek viar hna lai cu upama ka chim duhmi cu kha bantuk dirhmun kha luatnak ding fangfang tiang lawng mah pumpak luatnak zalongnak ding fangfang tiang lawng tuak ahcun ramdang kai manh na hau lo an i nuam tuk lai kha kha si ko asinain khurkhua an ruah an tuak an tan hmailei ah kan ram hi hitin cu a si kho lo an ti caah kan nu le kan pa nih nan duh lo cing te an hngalh bu tein kha zei kan ti si hmanh ah kan ṭuan lo ahcun a si kho ti lo kan kham lo si kho ti lo cucaah cun zeiti si hmanh ah ralkap hi kum thum tal hi cu an ṭuan ve hrim a hau ko cu lo ahcun Chinram kan veng kho ti lo tiah Biak Chin and Council pi nih an chahmi hi Lungawṭawm lo tein kan duh lo zong a si kho ko nain aw a herh hi teh tiin nu le pa zong nih siseh ramleng zong nih siseh theihthiam tein awt au lo tein hi kan inn ding a si ko. Atu headset duh lonak kan langhter tin khati ne kan ti online media social kip ah kan au kan view headset tiah mah kha nih khan Min Aung Hlaing te an dirhmun khi a ṭhawnter cu. Aw Chin miphun an miphun dihlak hmanh nih ral tuk an duh ti lo an ko au kho ti lo. Cu bantuk cu an si cang ti an kan theih cu. Kha ca khan nu le pa hna zei kan ti hnga? Na rian ka rian a si. Na inn na lo a kangmi ka inn le lo a kangmi hi zamtak phung si lo. A phaltu ding cu nangmah le keimah dawh kan si cu. Cucaah cun kan fanu kan fapa hna tiva kuang i ramri ai thupmi nan si ah ramleng a zammi nan si ah ṭha tein khuaruat hmanh u. Minung cu voikhat kan chuak a hmaan, voikhat kan thi lai, kha si ko. I ralkap paoh thih kha si hlei lo. Miphun le ram ca rianṭuan timi hi ti thih zongah thih man ngei si cu. Ka chim duhmi cu kan zamtak dihmi kan dirhmun atu lio kan dirhmun in hin cun sal dirhmun zei bantuk an kan ti zongah kan i lungsak ko lai, kan i ko lai ti nan ruah dih a si ko a si si ahcun kan miphun hriamtlai nih hin anmah ca ko ko ahcun an duh le ngingchian zi an tuah lai i nuam taktak an um lai. Asiloah phaisa kan pe duh ti lo ee. Atu bantukin tlaih le khih a um ahcun ramleng zong kan in bawm ti hna lai lo a timi pawl zong ṭha tein ngai hmanh u. Atu ka bia a fak a si lo i thil dik ka chimmi ca a si. Khati a awn a aumi phaisa zong kan tho ti lai lo ee CNF CNA CDF bawmhnak ca a timi hi kum khat ah 50 zakhat a tho lomi nan tam deuh cu nan tho lo cu nan lih lawng te si. A ngaingai te cun USA chungah phaisa a thomi hi an zong zai bal lo. Online zong ah eh cuti ne khati ne kan pe ti lo an ti bal lo. Nan rak pekmi cio le kan pekmi cio he ṭha tein ngai u nu le pa vialte hna. CBC USA nih CDF supporter in phaisa rak kholh lio ah khua khua kholh lio ah khan inn khat nih zanga ma thong thong nan rak thawhmi dah ti lo cu hlan ah cu hnu ah a thong thong nan kholh ti lo kha nan tho ti lo cu a kha kha atu tiang nan nan rin ko cu sako lo maw kha hnu ah a khua khua thawh zong ah ting khat ting hi a tho to mi thong thla nan thawh ko cu inn khat a zakhat nan chia lo cu a cu ni cun kan bawm ti lai lo khai nan ti cu Ṭha tein miphun ram ca a pe ṭialmal mi a tho pengmi innchungkhur khar le khua cu atu bantuk caan ah hin ka pe ti lai lo eh ka zei ti lai lo eh tiah an aw an au lo. Aw kan pale nih an thil tuahmi hi zeidah cang? Hihi tuah lo ah a ṭhat ti lo dah an kan tuahpiak mi si lai mu an kan tuahpi mi si lai mu tiah an lung cu a nuam lo nain an zulh cu. Le ramleng i a awn a aumi ka pe ti lai lo eh ka zei ti lai lo ti a awn a au lengmang mi hi a ngaingai te cun Chinland Club chung zong ah siseh a dang a dang in kan ralkap an din ei ca zong ah siseh a pe bal huaha lo mi a zai mi nan si ko cu. Kum chiarte 2010 in nihin tiang he Chinland Club he pehtlai phaisa khol ah siseh zei bantuk kongkau ah siseh DFW Dalat area hin a vak pengmi a cawlcang pengmi le a tlai pengmi ka si. Laimi Chinmi kan dirhmun kan i hngal dih zeihmanh hi kong ah hin DFW dirhmun zong in Texas te hna dirhmun ah an i pheh ngam an i pheh ngam lai lo. Mit a hmutu le a theitu le inn a kaitu kan si caah cucaah cun Chinmi kan dirhmun hi a zon a zaimi online a aumi le he chet ti atu i a khuang lenmi hi kum khat ah 50 maw 100 maw nan va pek ma cu ceu cu nan si ko. Cucaah cun hi bantuk in hin cun kan miphun ca zeihmanh ṭhatnak a chuahpi lai lo. Cucaah cun atu kan pa an kan kalpi mi hi ṭha te tu in ni le ngai ko siu. Thil an palhnak um si ahcun kha cu ti phung a si. Asinain atu hi palhnak a si lo, a herh ca tuah rihmi a si. I a donghnak te ah ting zahnih in tlanh a ngah ti kha nan buai tuk. A ṭuan duh lomi cu ting zahnih tlan seh timi kha a si lo. Dan si dan, dan tat timi khi a zaam tlaih khawh lo ai thuh ai nawk si ahcun ting zahnih dan tat hmuh tik poah ah khoika hmun patei ko cun ṭuanter thotho ding si kha mah kha ka chim duhmi a ruang tak cu a phaisa an duh ruang a si lo ti van fiang u. Cisa an tuah lo. CNF, CNA le CDF nih hin Chinland Council nih an tuah cisa an tuah mi si lo. An zamtak dih lai le hiti thil um lai ca hin tiah dan an chiahmi si. Cucun an va rem le va rem te ko hna seh. Asinain mah khakha i tlanh khawh a ngah ti maw ruat lai cio i tlanh khawh a ngahmi si lo. A zaam a tlik pat kha si cun ting zan hi dan tat ding hmuh tik poah ah zeitik caan poah ah a caan a rem poah ah tah i a ṭuan thotho lai a rian kha. Cucaah cun a muru taktak cu kan miphun le kan ram ca hin a lawng kang komi a ṭuan kho komi cun thuhnawk tak si loin ṭuan a herh timi tu kha an langhter duhmi si ti ti kha van chim ka dih ka duh. Cuacun ka bia zong a sau caah biahalnak te um seh kan leh ṭhan lai tampi kai lawm.